Fadil ngestok snack lidi di rumah. Kalian lihat ya, ini kalian baca sendiri, ini bener-bener banyak banget pilihan rasanya. Bahkan selain ada yang blueberry, ada yang strawberry, ada yang leci juga lagi. Ini yang best sellernya tadi yang coklat sama yang ini yang rumput laut nih. Tapi dia ada ini juga nih guys, ada makaroni, ada basreng ya. Terus ini kalau misalkan mau beli ini nggak cuma di marketplace doang, kayak misalnya di TikTok, Shopee atau di mana-mana enggak, tapi dia di toko-toko juga udah ada kayak di toko oleh-oleh atau di pusat perbelanjaan. Dia tuh udah ada di Pulau Jawa, Kalimantan, Sumatera, Riau, Bali, atau kalau kalian mau jadi resellernya langsung juga bisa guys. Nanti aku taruh nomor teleponnya.